le khaziak tu dangte mizo tonga thuziak na thok tha tak tak le khabu siama thu chi hrang hrang ziak tu sang hlui te kut chuak tlem zong chau han thlur te ang an thuziak te ero hi chu literature je thuang mal thlurna ani lo awangin thei dan thei ani lova Thutluang tha tak anga in mizo thu le hla ti phui sui konga an kut chuak then khat te chau tar langila sang hlui te hun laia thuziak lama rong bol tu poimo tak chu sai ai thanga kha ani le khabu tam tak abuat saya alet ling boka chungzinga mizo chungzinga chuan mizo ko hran chanchin ti le mizo sa khua ti chu mizo hnam chanchin le phung tar lan na thatak ani kezola thora hi a chhon om le hle bok mizo pipu te le an thla te chanchin te loi lal oi thang pa chanchin te rin aya mak ti te le khabudang te asiama mizo nam nun phung lailan na thatak ani hlom lal muaka hian zir lai bu le khabudang thatak tak asiama pum ti te zoram thimata enga ti te zoram history te phei chu kan pipu te chanchin le man lai thil hriat na tangkai hle kumsang ni khan zoram sikul zirna chanchin ati chuaka upa ti chomanen mission le ko hran na tho ti bu an buat sai dun bok ziak midang arvan lo male selet thanga te ku chuak po hi a chin chhe tlak hle kumsang khajakwa somdi ve atanga le khaziak tanin arvan lo ma hian thu asiak nem hle a karam le kei te veronica I te oi thang pa chanchin te Israel chanchin te khovel le lam te phei hi chu le khabu tha le tangkai tak ani hlom selet thanga hi Thutluang ziak konga thohlok pol tak ani bok pipulen lai te khuarei ro zampui te kong mashruai bu te aziaka zirlai puitu aziak bok athuziak zinga panuam sa ti te phei hi chu mizo tong Thutluang omjenei ber pol atling nge yang hla le Thuhlaril hlacham somni chuang aphua bok chutiang zelin remkunga te saplian te zokima te zero khuma te kutchuak po soizel achak om hle tuna ero chuan mitfim a thu le hla lam lo thlir thin mitfima thu le hla lam lo thlir thin JF lal dai lova le siam kima te kutchuak le sul hnu lam in thlir zui te ang JF lal dai lova thu le hla thlit fim na lama kan chui kir chuan du tak chawlta JF lal dai lova te kha o ati lo thei lo thuziak thuang poimo tak pahni tong thuziak thlit fim le khabule lin konga a tho hlok ngot mai English mizo dictionary buat saya mizo tong hum hal zui tu le dik mang lova zo tong mang tu te thifim tu thatak ani sap tong thiam ani wangin thon thungai nam le khabu thatak tak te mizo tongin alet ling ani laldai lova hi January ni kwa sang kha sakwa somni panga a piang ani a apa chu peter thang phunga ani a anu chu Agnes sai chungi ani zirna lama polriat thleng chau azira chu bak chu ama a inzir var chop ani kum sang kha sakwa somli pathuma Royal Air Force atanga ma se reivak lawa TB ave hla umaya kum sang kha sakwa somli pakwa khan a hna chu achol santa a Mizorama lo ho in lekha aziak tawak waka Bible thirna aziak chu thu le hlam lama adu tuizia lantir tu poimo tak ani kumsang khachakwa somruk chawa Shakespeare lem chan thon thu u te letling tranin thu le hlalama mitam tak mit ativara chu thlit fimna criticism lama chuan ma hruain Bible le lindan le hlathuman dan dik te chik takin a thlir thina hei hian ziak mi te du tui
ziak mi te du tui tur le film khur turin a fui na sa hle mizo tonga thu ziak ma son chho zel na turin kong duom tak alo sial reng mai a kong sa ena mi thiam te an ron in lar chun zom ta a du tui na chi a tu in thang thar te kho hui a ti zawa a thil ti te hi a ti ra chuan thu ziak thlit film le thleidan na ang te in mi ten lo ngai lo ma se mizo tong le thu ziak hi om zanei takin alo ti changtlung ani siam ki ma khol hring mizo literature than le ma son dan tlang pui hi chi zowa kan thlir chuan kumsang kha chakwa somsari chowa na satakin in her dang lama la le lem chan lama chuan ma son dan chu akal mar chho zel ani maya Thutluang lama ero chuan ahmalam kum za chuanga thil la thleng ngai lo eng emo athlenga mizo literature big po ain thli film tran hle a culture and history ne na literature merzom tum tlat na thinlung po azal tel tela literature omzia le ni phung shafia zongin le khaziak tu te thinlung ain herrem hret bawk heng thil zong hi mi mal wanga thleng chu ani chi alo ma se siam ki ma thorim na tel lo chuan a thleng ngai lawang ti ila kan soi sual tampui om lo ve mizo literature chanchin a thang thar te hun lai chu siam ki ma wang lai kumsang kha chakwa somsari chowa hian a in tran ti lo thei ani lo siam ki ma hi lal sai lo vakhuwa lunglenga mars ni somsang kha chakwa somthum paruk khan alo pianga apa chu ro khama khol hring ani a anu chu huliani ani kumsang kha chakwa somruk pakwa a ma azawa kumsang kha chakwa somruk pakwa a vek english literature na pa chung college sa azoma kumsang kha chakwa somsari panga a tanga sari rukhan illinois a ma bok azir le a kumsang kha chakwa somriat pakhat thleng zirtir tu na athoka chumi hnuwa cho education department lama pisa akai ta thin ani damlo na in atlak bok zeu renga January nili sang kha chakwa somkwa pahni khan chatuan ramapan ta a hladu zong Christian hlabu number zali somthum pasarina chum jin na pia lama chuanin ti hla arwang chunga sa in ui takin kan thlaliam ta ani mizo literature hun pui sang kha chakwa somsari chowa alowin her chhuat theina chan pakhat chu English literature zirchil le tuipui siam kiman mizo thu le hla aron achil tran ta kha ani rambuai boruakin mihring ngai tuan zalen zong a triawa mi thiam te le khaziak lama tuimi te thluak a chol thup maya ma se kumsang kha chakwa somsari pahni a union territory din mun thar chuan mi puiril ru a chem kang dora kumsang kha chakwa somsari pathum atangin mzp chanchin bu chu siam ki ma hian han en kol chat boka chu chuan literature hmangin mihring zalen na ubbe chu aron par chhuat tir ta boka thuziak mi te be se na thar siak mi ten be se na tharan neya siam ki ma par chu dotin arem chan dan angin ain bun chuak ve ta hlomane siam ki man a hnu na chela a che ve la chuan midang te chuan anlo in zar phar ve ta sang ni in angai thei siam ki ma hian mizo literature aron lu chil ber chu thuziak thlit fim na lam sapin criticism anti hi ane a omzia le akal hmanga tang nga kan thlir chuan criticism hi thlit fim na thlit fim na thu thleidan na ti in ale lin theyang angyelangan chuan soisel na ti na ani bera then khat chuan faksel na inzil na te soinom na te anti a inga po chulo ni se criticism in a tumber chu thu le hlatlit film le thleidan ani bera soisel ngot akok lova fak ngot ani bok lova film taka thirna ani ber chu wangin thlit film na emo clear film na ti emo hian atum aphok kim thaber ome thu han thlit film le han thleidan na hi siam ki ma hian thok na sa hle kumsang kha chakwa somsari pathum January thlachuak mzp chanchin buwa le khabu thlirna a han chuatana chuta a book review karam le ke arwan loma ziak chu siam ki ma chuan ka hres cholo chuan mizo tonga book review ma saberani ati a asiak na chan hetiang hian soi zui bok kan tong literary criticism ziak ve ka du awang le literature lam ma sona ani ka be se awang ani a mi le khabu ziak that lo na lai zon
a tui talo theyang ber zonga soitumna ani lo ti in tichuan lekhabu thlirna book review chu mizo tonga literary criticism bulletin nan aron hmangta a midang po in aron tivet tatak taka hetianga chi soka mizo tong thuziak le mi thu le hla pho enchian le thitfim na thu hi tuman an la tingai lo zong ani lo zik pui pa le than pui pa te chuan hetiang zong hian an mitan lo len dai to a ma se abu pui tak tak hi kai the alani lo ani mzp chanchin buba kha thu le hla chanchin bu chu chutianga mi thuziak thitfim na tan chuan man tangkai an ta zela James to khuma thali nga chan chu peter lian hleyan a han thleidanga kol kungi sangrin omna ti chu sang lianan ani thlar zongin han en ve ta boka sang thiawa zia mizo chanchin ti chu arvan loman an thlek ve a an thleidang zo chi ange an thu chei te chu si chuan voran aron vorlet ve le a thiam le hriaten hetiang hian thuziak an thlifim thin thlawang in hosak ngai ni a hriate an ron tong chok ta nol boka chutianga nung taka mi thuziak thirna lam an ron vor chuak tu chu siam ki makha ni ama ero chu book review hi criticism ni ber maya te mi ten an ngai ti rang ti chu hlom tak ani essay siak konga hian siam ki ma hian midang te achok phur thiam le bawk ama hi thu khe chuat tur omchi a thu fun khom thiam tak alo ni a kumsang khazakwa somret paruka achua zalen naram buwa chuan essay thatak le thutluang pros ngai nom tak ada khoma chung zinga ridil le mizoram ti te hun hi ti te bethlehem dai ti te a han ti mai te po hi thutlu fun khom chu ani thei tlat ani thlaphua tu te fak le thlir zau puin heng thil nung pathum ti te rl kamla ti te lova ti te la le aphua tu chanchin a han chui zau dan te hi thuziak mi te choi moi pa a kong tha le thar moi jok in ko hmuna thuziak alo ni dai zel chumi rualin mi ku chuak zula minglo cher ve ngot mai chu mi ku chuak zula minglo cher ve ngot mai chu tha ati te chiam lo ni turani namdang literature ngai nom tak mun hril pa zela heng zong zong awang hiam mi tam takin thuril le omchenei han fun khoma essay han sia ve an chak ta a bel chian dol zonga ziak hlut zia te an mu chu pha bok siam ki ma kong thar sa pakhat chu ram fan bu aziak hi ani kumsang khazakwa somsari panga tanga sari ruklai khan usa a lekha azuk zir le a athil hmu le a hriat te chu ziak chuakin kazin naram ti chu han chua phek zali vela chale khabu han ziak ta mai chuan mi muthu chu rong kai tho ta zot maya azin hnuwa india ram pel tok to chuan abu chua vezel an tum tai moti tur khopin ram fan bu hian hong anei tha junia mizo literature ti changtlun kong thatak pakhat ani wangin atu ate point lo ziak se alomom em ani jin chua wanga thon thu thar lemchan thon thu essay le mani chanchin omjani tak ziak le phua chua te chu thil thu dang lam tak ani ram fan bu azia rual hian nun thu ru phorna thu ziak auto biography alo piang chok thei ti ati thei bokang ti chuan zai than chung ziak chen ngai lo ram fan bu te pilal ning thang ziak tuipui rala zai pol rualin te sapram ka zinna estal khuma ziak te sibiak moyan sapram le ram thiang hlim ti te le khabudang dangba ka arvan loman khovel le lam ti te le chu thuam ziak ram thiang hlim kal theu ti te kan nei ta a soi kim mai sen po ani talo siam ki ma anga ti ve a zong in ngai haulo ma se ma ni hring tu ma ni tluk thei tak hek lo le ma ni hring tu ma in tluk thei tak hek lo le abul tan tu na chuan bi hriat a hlo renga ram fan bu te hian mizo tonga thuziak thi kong sang in ati hausa em ani
henga kutchok le sul nu atanga han thlir hian siam ki makha mizo Thuhlaril thit fim khol bun masa le ti tak taka thok zui na saber alo ni a ama kha a fim thiang kak ring lo ani po in a thu le hla te kha chu a rila a fim thiang kak ring thunga a hming phuah thar le dawn lang chuan thit fim na lama pa chanchang tipui ral kam chuak a chuan father of Mizo literary criticism ti mai om tak ani James do khuma kum sang kha zakwa somsari chowa le khaziak wartan bizo tonga thuziak ti mason na konga mala zaw tak choi moina chi sang sang poina lo hmu tak zel chu sang china chak chuak le kap kung te fapa James do khuma he ne kum sang kha zakwa somthum pahni ju ni som panga khan sia su khwa alo pianga le kha lama chuan pol nga azo ani maya ma se apui tin hnuwa a thiam le theina hi chu apol zat zonga te chu sak chi po ani talo zo fa ta si nga na chuan a phu ber pol ani boka choi moina po adong tamal male academy award sang kha zakwa somriat pathuma te padma shri sang kha zakwa somriat panga a te le basha saman sang kha zakwa somko pariat a te adonga heng bak po hi lo man le choi moina engemo adong tam hle to ani mizo Thutluang ziak konga chuan thang thar ta singa Thuhlok ber pol ani nge yang kum sang kha zakwa somsari panga atanga le khabu ti chuak tanin busom thum chuang fe chu chut chua le thedar anei to a chanchin bu le pol ho le khabu a chuang chi thuziak chua tak engem bazat anei bok heng a thuziak zinga then kha chu essay that tak ani hlom chung zinga zan ti le kathuretu ti chu school zirlai bu atel ania thuziak mei chhiar ti le thu le hla ti chu chanchin bua lang chin chau po hi ngai nom le bel chian dol tak an ni hlom Thutluang ziak tlang tam tak anei kum sang kha chakwa somsari panga khan zoram tual ro ko ran chanchin ti achua ane mezo nam chanchin le zirang tarlan le khabu thatok tak manlai mizo kalphung ti abuat sai bok mizo khutlang nun phung tar lang zong in thu tak aziak thina mizo tong thiam le tong upalam chin chia thei tak ani kum sang kha zakwa songkwa pahni khan tong unril fiana achua hele khabu atang hian mizo tong ashriat zia le hlalama atui zia alang chuak thahle hlathu hril fianan hlachang zanga somnga pakua lai a han phua tel ringot mai te hi han athuak man thiam na lam atilang chiang hle Thuhlaril poetry lama ain hmang le a abu me wa siamin tlate avong khom ani thon thu phua hi do khu ma talen par chuana ber chu ani zok literature thuang sanga akut koite ai ma in thon thu phua te hian chiar tu te ru a khoi ni in alang kum sang kha sakwa somsari pasari a chutak thalei nga zan atanga tanin kum sang kha zakwa songkwa pahni a chut silai mungai nom thlengin thon thu somvel a phua chu mi pui chiar theina thedar ani to a heng zinga pahni tumpang chal nge sai thang pui ti le thalei nga zan te hi college chan zirlai buwa tel ani a kohar in ti phei chu university zirlai a tel ani nge a thon thu phu atang hian do khu ma hi thon thu soi le ti thiam ani ti alanga atong kau che a tha a mizo tong un then khat pil bo mai tur waidin nan a thon thu changtu te a man lui tir thina hei hian thatna la le thatlo na lai anei thei ama ero chu aziak tu thahnem ngai na kila tanga thlir chuan ti om reng ani a changtu te mi zia le mihrin zia atanga chute ro chuan an soi lo top tur soi tir an ni ti a hriata a thon thu hlut na characterization ati hniam pha thung ainga po chuni se do khuma ku chuak te hi azira zir thama omta thon thu phua le essay ziak thiam ani a la hril le lemchan thon thu ziak tu ani bok lemchan thon thu tumna chu a hlotling thin ti te mason na ti te hausak a in hrisel na a hluzok ti te fin na hruai ti te aziaka heng lemchan thon thu pali te hi
khutlang masonal tur lam hoi le zirtir nei tura zi avek ani a social education wing in an chua a thiang angin khopui le thingtlang lama te thedar ani tongkau che lama hausave tak ani wangin lemchan chan thubu a inbiak na borok po atihlim thiam le thin ama ero chu tongkam an thiam dan ang tlang deuh thina chu chuan alem chan khovel chu mi in ang sang sain ang te tual len a chan tir deuh thin ani lal eng moi ralte lal lian ralte le lal ve te fapa lal eng moi hi kumsang khachakwa somli pasari october ni sompali a pianga thiam na lama chuan pol kwa chau ani a thuziak lama apol za thi chu asang le ome kumsang khachakwa somruk pakwa tanga somsari ve la tanga le khaziak tanin thuchi sang sang aziaka le tham lem chan thon thu ziakin la aphua esei po aziak bok thin zirtir na thok tha choi moina national award for teacher dong phangat ani thon thu phua hi lal eng moi in man na ber ani kumsang khachakwa somreta a thon thu chu ma sak ber itana tok ti chu mi pui chhiar theina the dara kumsang khachakwa somret paruka a chutnun ngai khopin mi ten an lo hluta beidon mai lova ti te asot to lo ti te ingwangin nge ti te chuan aron zui chho chota heng thon thu big phei chu kumsang khachakwa somret pakwa khan chutnun le ani ti chuan kumsang khachakwa somret atanga kumsang khachakwa somkwa inkara khan kumtin le khabu pakhat tal chu a chu chho ta zia achang chuan bunhi te buthum te a chhuah hial thon thu phua le buat sei somli vel jinga sompariat chu chut le thedar to ania ata tola chhuah zel theiturin aziak tu hi ain buat sei zel bok lal engoi hi christian thon thu ziak tu ti ila kan soisual kherlovang christian chungkwa seilian ani baka ko ran upa a han ni le zel ta ka wang po ani enge a thu ziak zong ti thei deuh tho a hian pathian thu angan nun poimo zia soya nun siam thatna lam hoi deuh vek ania mimal nun le nupa nun hi alung kham zual ani ome khutlang nun siam that lam hoi zong po in thon thu a phua nual bok nulat tlangwal man sual palin ngong ane thui zia te mi pat me chian na konga polo poi zia te thiam takin aw thua pui thina a thon thua changtu te chu atopa ai mu chua tirin pathian lam hoya an nun hlui kalsan tir hi a thon thu ti dop dan tlang pui ani thon thu phua tu lal eng moi thil mu chua jinga poimo tak pakhat chu mani nam thil ngai san ro na hi ni in alang mizo nila le tlangwal te hi mizo thil ai chuan sap le namdang thil ngai san an chingin a hria a chu wangin a thon thu phua po mizo ming mai phua lovin sap ming a phua fer fura a thon thu bu ming atan po sap tong thazokin a ringa honeymoon ti te eternal bliss ti te never leave me alone ti te an ti ta hiala sap ho than thu be chana a phua tak wang ni lem lovin nila le tlangwal a thu cha dong tu tura adu te hip thinan thang akam kwal ve ni mai na lang lem chan thon thu no sen wang ti te khoya nge ti te asiak buka alem chan thon thu phua le thu ziak tang te hian eng ang chen nge mizo literature ati ho sak ti lam chu thutlu film thiam ho te la soya khe kila thon thu phua a thu chi sang sang thanem tak ziak tu lal eng moi hian a chi le kuang nam pui zo fa te si sop zel tur hi kuang ko ngot zongin a thlir lo ani ti hriat renga tan a tha hle si lai zone tual pui khwa man vel le lal dui te fapa si lai zone hi january ni som sang kha zakwa somnga pakwa khan alo pianga le khalama puc zawin thu jiak lama ain mangzui ta a chanchin bu enkol tu ta jinga tel ve in chanchin bu sang sanga athok to a thu ala ziak chun zom zel bok lai zone hian kumsang khajakwa somriat pahnih vel atangin thu aziak tana ale khabu chut chhu masak ber chu lem chan thon thu kan tiam to si ti hi ani he lem chan thon thu hi lungdi mangai na romantic love chungchang ani a
boruak hlim omna atop chi comedy ani nge lekhabu chi sang nu pathim nan ti te fa en kol dan ti te nun hruai tu ti te engkim hlok na ti ang chi te hi aziak zela chanchin bu le lekhabu danga athuziak te nen chuan mizo tonga thutluang aziak to te hi thahnem hle thon thu po lama hian lai zona kut chuak mu tur tam hle bawk phua chop thon thu toy zi lama phei chuan kut chuak nga ber ani hial ome nula le tlangwalin hmangai na lam somni chuang fe aziak to a hetiang hi kum sang khazakwa somret panga atang khan achu atana atan kum hian bunga ngot achuman chungte chu thuruk ti te mangai ziri ti te lei thei lo ruali ti te mai thing hong ti te itakani si ti te hi ani mi pat mai chiat na konga thlem na haw tak zia le nula tlangwal anun ti kholo tu ani dan sang in achuya angai nom thei ang tur bera cheprem zelin thon thu toy bot sai le chu hi achobe sonan amang ti la aswal lo mai thei thon thu phua thar novel lama athorim ra hi chuan om viau mai thon thu sei le tlon tling tha tak tak mangai zuali ti te jisifas ti te kaphal lo ti te ks min ti mo ti te kathlang jok ti te aziaka heng jinga belchian dolber omalang mangai zuali ti hi mizo academy of letters chuan kumsang khazakwa songkwa chung khan mizo tong le khabuzuak chuak jinga thaber book of the year 1990 atan an thlang nge choi moina thu chei citation ha chuan heti hian a in ziaka he thon thu ziak tu hian ama ir om chuka thon thuruang am dinin mizo tlangwal rin om tak le mizo nula thia hlim tak inkara lungdi hmangaina in thundan le chu hmangaina awanga omna le hlimna boruak in thlak thleng thut dan fi fel takin a thira rin omna le thia hlimna in kophian hmangaina chen fak om takin a partir ti hi ngai nom takin min hril ani ti in chu mai ala ni lo sangkha zakwa songko paret khan anita ti thon thu ngai nom tak aziak le a chu po chu book of the year chaw moina chu po chuan book of the year chaw moina adong le a thon thu ziak lama hian a hlotling hle lai zone hi thon thu soi thiam storyteller thatak tongkama asoi aya ngai noma ziak theimi ani a thon thu toy zia ho te zong hi angai nomin atrakim vek lo ani po in engemoti kong zong tak chuan mizo literature te pui sei tu ani a hlutna hi en khum chi ani lo chu wangin lai zone hian mizo thon thu phua dan chanchin zirna konga mun poimo tak alu kum khuwa to don ani bi lal thang lian hi khobung khuwa a ring china le thang lian pui te fapa kum sang kha zakwa sobli panga chu ni som paruka piang ani barmalama an chung kwan pem chhota ka wangin kum sang kha zakwa somret paruk lama an lo kir le ma kha chuan barma a hun thutak thatakin an manga thiam na lama ma ani awangin mandalay university a pozirtir tu na kum som zet athok mana chuta tang chuan mizorama alo kir le ta ani thu le hlalama atuya le khabu po asia kina po sai tam to hle book of the year loman sang khazakwa somret pakwa le sang khazakwa songko pathuma khan adonga choi moya dang po adong nual mai thutluang ziak tu kuchuak nga tak ani mizo literature hun kalmek thangthar te hun lai rawrawa po a hun lai hol kum som vel chung hi dal thang lian a poimo hun ani kum sang khazakwa somsari chho atanga thu ziak tanin alekhabu masaber kol tonga ziak history of Mizo in Burma history of Mizo in Burma chu kum sang khazakwa somsari panga khan chwa ani a chumi atanga kum som vel chung chu Mizo ram hi athuziakin aron ral sai thina kum sang khazakwa somret paruka ama nge alo chuk thlak ma po khan mizo chanchin le trobul chui chung changa chuan tlangrin akai man to hle ani lal thang lian a hian thuziak lama hian humni poimo tak alu a chumi thuanga chuan mizo literature ti mason nan hian athok hlok hle ama zok le poimo zok chu nam chanchin chuimi historian ani na hi ani
nam chan chen chui mi ani rualin thuziak lama po thiam takin thila chui zel a mi chan chen ziak tu biographer tangkai tak ani ngal bawk thil chui mi ani zia chu kalung kham ti te mizo literature ti te le ziak midang ka pleya si thuam loya than pui pa zi pui pa le midang dang te chu ziak khon khom le arem khom dana hian a chiang mizo literature ton bul le than dan abu shanin ati chuak to a mizo nam chan chin le nen phung lam te lal chan chin le thil hlui chui abang chong lo bok heng thil a athorim ra hi zo fa ti hen kan seng zel don ni na lang nam chan chen chui mi ani na ba ka chuan lal thang de na hi mi thu chiak the film tu critic a ngai the ani bok ome zik pui pa chuan kan literature thang so zela hian tu ma jong a in critic tha kan mo a chuti la ya pu bi lal thang de na te pu siam ki mate kan han nei lo hi thil wa nei thlak ta kan ni ti in kanung kham bu thirna thu le hla January sang kha chakwa som kwa pex number ko kwa na asia ka tin mizo zinga critica kan pum ani bilal thang lian a hian pu siam ki ma hi atuk lova ti in siam ki ma chung chang asoi pa in thu le hla ti a khan asoi le a mitam takin critic ani na lai thiam chi aro ma se zik pui pa bern critica apong wangin ke ni chuan chulama aku chuk te chu kan ngai ven zui mai tur ani ang ona tho chhodan hian he ni na hi ati chiang tho khat chuan hriat thei pate le dam hawa nu ma ti te atanga ka ple le si thuam le ku chuak te zo sap thara ti te le than pui pa ku chuak ti te athu ziak chi sang ada khom na chon pui ti bu thlengin thil chui na chi thu ziak le khabu sang anga to hle thon thu lem chan le hla aphwa thom kan shelo na a ziak mi dang te ku chuak khai chua vom khom le chi zo kha thir sak konga chuan ani aya thok na sa le hlok zok hi anom kher lovang heng cham hla thon thu lem chan kan tiang chi om hop thu hla creative writing lama hian ku chuak nei lo ma sala le khabu sang azia kho te hi mizo literature din mun siam tu hlutak ani Thutluang ziak tu dang te zo fa te zinga thu ziak lama tho hlok tak adang e thang lura deng chuana sang zula pa ti a hriat lal ruali ti te lz sai lo te jelian khuma te lk vom te lal zuya kolni te rk lal thuna te arlal rona te khol kungi te silian moya te lal sang zula sai lo le pathian thulam hoya ku chuak nga tak te thu ziak po hi zir chian atan tha hle thu ziak tu then khat ku chuak hi chu an hming cherna thlur lama tel ani a lem chan thon thu ziak tu le hlaphua tu te chu hun hrana tarlan ani a tun tuma kan soi mek hi chu thutluang ziak le ledling tu te an ni mizo literature ti mason tu le kong sang a ti changtung lung tu te hming hi thok le khata zia chu mai sen ani lova ku chuak poimo tak nei mai pal an nge yang ti arin amaro chu hetia kongkal nei zoka ziak mi te kan han tarlan atang hian ziak tu then khat te po hi an hming tlarna huang chu a chiang sun som thuai don ni mizo tonga thu ziak hi kumza chuang fe alo ni ve ta a thu ziak thu sang po apiang hnem ta viau la chi sang lem chan chi sang thon thu chi sang thu ziak dan sang thutluang essay criticism mi chan chin biography mani chan chin autobiography ramfan bu travel log nam chan chin history le athuang te sep dang te po ala zel thu ziak la film thu fu na mo thu sep kan ti mai do nem ni sapin essay anti ziak tu te chu ka ple minga tangin si thuam lo ya zairema zik pui pa jemal soma siam ki ma james do khu mate anron in tlar chho thle ya anni ba ka hian sang zola pa dar chona lk vom wa nei tluanga arel than moya
Thutluang lian a khiang te le PL lian ding ate hi tlarbel taila kan ti sual lutuk lawang heng ba ka po hian essay thatak tak pho chhuak thiam mi tak an la om nge yang thusiak thlit fim lama na thok tu faksen na le thu thlit fim na lama ziak tu te zinga chuan zik pui pa le a thian bul an lo tran tiu tewa ti chuan JF lal dai lo le siam kima khol hring ten van tlang hriat thamin tha an ron tho a chuta zirbin na research ne ne wa mizo literature zir le bel chiang tu mi panga kan nei chui thota chung mi te chu doctorate degree nei thiau lal ruanga a study of Mizo folklore RL Thanmoya development of Mizo poetry te H lalung moana theme and technique of Mizo fiction te laltuang lian a khiang te Mizo drama a thematic approach te lalzama growth and development of Mizo language and literature with special reference to the contribution made by Christian missionaries from 1897 to 1947 ti te an ni a an ni ho hian literature thur sang thiau an lu chila eng angin nge na an tho chi chu thran ni se an na ni huang thewa biak ron tur om chun de zirbing masavek an ni thu le hla thlifim tu critic anga na thok zui ta ero an ni vek lo literary criticism tuipuya mani huang atana pum le chumi lam ngor taka be midang an om chho mek bawk ziak mi LK vom silal siam thanga dar choi lo varen thlei le midang dangin mi thu ziak an thlir ngun thin hle ti hriata midang te po in an tuipui view zel don ni in lang mi then khat mi thu ziak thlifima an thatna la le thatlo na la mit lem ni lem lova ma ani zia vere nga mi thu sia khan chip noi ve hrim chi an om bok thin a that lo na lai ni a an hriat na chu an ron soi sel a chu ron soi zel se chung chuan mi then khat mit atfar hlok ma na ai nga po chu ni se heng zong hi criticism zem puya in chung lut vek phot mai te ang criticism hi literature masona ra bituk tu ani a ngai poi le mo le man thiam poi mo le sual wanga in soi nom tum na lam ani lova thil thazok dik zok le mo zok lo chho theina tura ziak mi te mit tiwar tu atan man tur ani chutiang tak chuan Mizo literature hian ziak mi te ti hnual tur le soi sel na lam ai ma in tuna kan din hmuna chuan ziak mi te chok tho tura fakse na lam ama mo tam zok ma ni in rang ai nga po chu ni se le khasiak thimi pa ngai le pui tling chin chuan thuthlit fim chi reng hi masona ke pen ti chak tu atan man zel zok tur ani